Greetings, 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 everyone. This is Buhle Sibanze presenting Gospel Tour with Buhle Sibanze City. Hello. I'm gonna stand against the Lord. I'm gonna push throughout the clouds. For brighter light is waiting for me. Namhlanje solo siyachubeka with the Gospel Tour. Siyazula zula, sigcwele umhlaba wonke, sihlangana nezinceku, bafundisi, abaprofeti, nama musicians ke, siya interviewer left and right. Sithi shut away. Namhlanje ngiphethe uApostle Gumede from Orange Farm, Gauteng, under Agape Apostolic Ministry. Yes, Bishop, ninjani, ninjani? Ngicela ukubulise nje, Nkosi yami, ama viewers wethu lapha ekhaya. Ngiyanibulisa nonke egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Njengoba sekashilo, yimi Apostle Gumede. Amen. Sitholakala la eOrange Farm in the ministry called Agape Evangelistic Ministry. Amen. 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 Bishop, ekusukeni kwami nje lela ngisuka khona, ngisuke vele kunesikhalo with a misconcept, bayibiza misconcept, abanye bathi misunderstanding about yazi sihlale silwa, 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 sithi uSathane ulwa noNkulunkulu day and night, nathi silwa noNkulunkulu each and every day, simcaste, senzeni. What do you understand? Kune something lokwayithinta kancane, so ngivesane ngathi nje ibambe khona lapho, sibuye sesibachazele ukuthi ubani uSathane, kwenzakalani ngaye. Hey, safa kulwa nalo muntu, instead kufa thina, yena akafi, bantu abethu bawufike futhi balwe naye nabo. So eyo awukwenje usichazele nje kancane, Bishop, Apostle. Yeah, ngiyabonga kakhulu, mfethu. Indaba yakaSathane is very deep. It's very deep and it's very complicated because the way siyithatha ngakhona indaba yakaSathane, simthatha serious, I can say that, because in the first place, uma sithi siya emasontweni, asiyeli kuyokhonza uNkulunkulu, siyela kuyolwa noSathane. Eish. Whatever esifuna kuyenza amakhaya seyigama likaSathane left and right. Into engiyibonayo mina, sengibona ngathi igama okuyimela siliphakamisa, asaphakamisi lona, siphakamise igama eli wrong. So le ndaba yakaSathane, mina mangiyibhekisisa kahle, iyehlisa izinga lethu labuKristu, liyehlisa standard sethu singamaKristu and liyehlisa even the power esinikeziweyo yona as a Christians because our power doesn't come from the devil. Our power comes from God. Our power comes from the Son of God. Like in the book of Matthew chapter 28 verse 18, uthi ngiphiwa amandla wonke. Therefore go and make disciples. Yeah. That was Jesus Christ. Yeah. In other words, uJesu uyasibonisa ukuthi anihambi nje ni powerless. Sihamba sinamandla lawa aye amvusa yena ethuneni. Yeah, laba yazomvusa ethuneni. Sihamba sinamandla to preach the gospel. Sihamba sinamandla to influence the world towards Christ. So but the way ngibona ngakhona, now it's about fight with the devil and ngiyazibuza ukuthi ezinye ingoma esizihlabelelayo zithi uhluliwe uSathane, unyathelwe eGolgotha uSathane, but amasontweni siyamvusa lo Sathane onqotshiwe, lo Sathane ohluliwe uKristu, siyam Siphinde simvuze, simcaste, mara uhluliwe. Exactly. Simcaste left and right. Ngamanye amagama siyambiza ukuthi Siyamresurrecta. Uyayibona back le to ndaba. life. Kunale ngoma iye yahlabelelwa Themba Inkosi. Uthi Sathane ujumpa amafence, amaqhinga wonke Amaqhinga aphelile. wonke aphelile. Yes. Uthi maqeda lapho uthi mbambeni nangu Nangu uyabaleka. Simbamba simuyisaphi ngoba vela asimfuni phakathi kwethu. Uyayibona into enjalo. Lo muntu ujumpile amafensi, Amafensi ubalekile, mara uyabaleka, naku mara thina seniyamgijimisa, niyambamba. siyamlanda futhi. So indaba yakaSathane really, it's a little bit tricky. Can we take it back la kwacala khona the fall of man, ekuweni kwemuntu lapha kuGenesis, ukuthi what's happening lapho? Because sibona kuthiwa uSathane ufike uhlebela uEve, ukhuluma noEve, umbuza ama questions, uyamdeceive and all that. Who was that? Who was that actually? Kwenzakalani? Uyabona, namhlanje bengingafuni singena kakhulu kuma scriptures. Bengifuna nje sibeka foundation and sizoyibeka. Okay, lezi lengalayo. One day we had a start, uyabona, ukuthi sifinyelela ukwazini ukuthi is this devil exist or doesn't exist? Well, it is written. Remember, some other things in the Bible, ne, are the figure of speech and nama parables. Uyayibona lento le. So it's a matter of going deeper and study word from word. Understand the meaning of the word. Uyabona? Ngiyayithola. Like masibuya sizozama ukuthi siqhaqha ukuthi leli gama Satan liminisha ini. We understand. So let us go to the beginning, ne? I was little bit confused. Yes, bengifuna siqale si-explain maybe lo Genesis wodwa nje before singene ku part 2. Sesongena siwashaya wonke, sesiyophuma ku Revelation. Namhlanje nje asesibazwise ukuthi what's coming next. Yes. Shaye nje wonke lapho, uyi-explain yonke leyo part. Uma ubheke indaba ya Genesis, ne? In the time when I was studying so that I can understand ukuthi is the devil exist or he doesn't exist. I heard the Holy Spirit saying this to me ukuthi why nina bantu you are so concerned about the fallen angel or the fallen of the devil, nikhohlwa what happened ensimini. Uyabona, our problem ukuthi asifocus nokuwa kwethu singabantu before God, asifocus nesono sethu esisenzile singabantu before God. We are trying to bring something that we are going to blame so that we can turn to God and say, "No, thina si-innocent." Uyabona? That is the major problem esinayo singabantu. Try to protect ourselves. Hey, trying to create a blame. A ukuthi blame. Singablame Uyabona? bani for what we are or for where we are. Exactly. And le nto ayimangalisi, sibanzi. You know why? Sifuzile ubaba wethu because Adam is our father. Uyabona? Yeah, our nature, it's from Adam. True. So we are flesh, carnally, sinful nature. That is how we are. Uyabona? Kana simfuze ngayiphi indlela when it comes to blame? Ukuphi la ufika wablame khona? Okay. UNkulunkulu mafika, number one uyambuza ukuthi Adam ukuphi na? Uyabona? Uyafuna nje ukuthi achaze ukuthi Just ukuphi name the location. Exactly, ukuthi ukuphi. Angasayichazi le ndaba. Ukhuluma okunye. Starting to ukuthi play for pointing fingers. Uyabona? Ngincunu. uNkulunkulu uyambuza ukuthi ubani akutshelile ukuthi You are uncunu? naked. Udlile na? Angathi ngidlile. Uthi lo mfazi ungiphile yena. But let us check. According to the scriptures, Bible lithi, "I will make you a helper." Uyabo? But listen to Adam mase aqeda kubona, uyabona the way uNkulunkulu amwenze ngakhona uEve. Hey, ukhuluma ezinye izinto lapha. Thambo lamathambo wami, inyama yenyama wami. Mara all these things mawungasibheka according to the Bible, ne? Bible lithi uNkulunkulu wavula inyama, wakhipha imbambo, wabuyisela inyama, wathatha imbambo, wayenza uEve. Akuhlangani nenyama lapho. Umuntu wesifazane uyenziwe ngembambo elisuka endodeni. We understand. So izinto nje zaka Adam zonke, ubuningi bazo lapha mawubheka. We understand. If we go deeper, kula sizo understanda khona ukuthi uAdam is the father of lies. Oh. Yeah, is the father of lies. Shothi akusasusathana ngoba usual but is the father of lies, the devil. Hayibo, phela ububi bonke kuthiwa the devil, mara ingathi sewungiphushela la ngingafuni ukuya. Ngifuna uye khona, but ngiyabona ukuthi ulinde ukuthi siye part 2, and part 2 uzowenzeka automatically. There is someone ekumele abe khona ngale. Seka emphasize, yes. Because kwaqala nje uyenzelwe a helper, not a wife. Yeah, yonke into inesikhathi sayo. He didn't wait for time to have Eve as a wife. Yena uthe mambona nje wamclaima, we understand? Waza wamnikeza negama. Uyabona? He didn't wait for God to come back and say, "Ah, mfethu, yabona ngithe ngizokwenzela umuntu azokusiza." Uyabona? Akusase umsizi manje. Umfazi. Uyabona? So kuningi nje okwenzakele laphana kwa-Adam. Kuningi okwenzakele kwa-Adam. So the problem, the major problem, ingabe khona inyoka, but let us blame ourselves. Because inyoka, it doesn't matter ukuthi beyibuyaphi. It doesn't matter izile ne-influence iphi. If you know your origin, if you know your maker, awukwazi ukuthi uzolalela the stranger. Uyabo? So bona baye bavuma to listen to the stranger. Futhi inyoka kahle kahle, it was not a stranger to them, but according to the standard and the level umuntu akuyona, angeke nje uzothatha i-advice yenkukhu ubese uyoblame somebody because wena uthathe a blame lokuzana advice of animal. Ukuthi ile nkukhu lethe angishise le ndlu. Uyayibona le nto le, ucabanga ukuthi kuzozwakala, akuzwakali. It doesn't make sense. It doesn't make sense. So yonke le mfishi mfishi, umonakalo wonke, the actual fact ukuthi uNkulunkulu, when God created a man, he created a man ukuthi azomnikeza lo mhlaba, abusa lamhlabeni, alawula everything, areporta everything to God, and ayamkela the whole instruction ukuthi ufanele abusa njani, afanele ayenze izinto njani, like walethelwa elwani zonke. Okay, ngiyayithola ke manje nawuthi he's the father yama blame nokushifta izinto. Because he was given the authority. Then by yena wathi yilomfazi, lomfazi ile nyoka. Uyayithola ukuthi ene yena he was given authority ukuthi kwathiwa sakhe umuntu enze njani, abuse emhlabeni, ene kwathiwa Adam akabuse phezu kwazo zonke leyilwane. But naku sekaconvince, sebaconvince isilwane ukuthi what to do manje ensimini. Njengoba boyishibe ngeke ngayi-eda na usho ukuthi utshelwa inkukhu what to do endlini yakho, ubuye bese uthi hayi ngitshelwe ile nkukhu ukuthi angishise indlu mina. Uyayibona le nto. So mina I think singabantu ne masingasifundisa ukuthi sibuyela back ukuthi sibona ama mistake ayenzekile ensimini. And sizama ku rectify our nature. Because the damage eyenzekile ensimini ichangile nature beyifuna uNkulunkulu. All of us, we possess the nature of Adam. Yawukhuluma amanga. Blaming. Instead yakuthi sikhuluma what we have done before God. Uyabo? Sizama kuziprotect. Sizama kuziprotect. So the reason why uChrist azile, kodwa le ngizoyibeka on the next one. Yeah. Sengiyasaba ukukubuza imibuzo ngoba kuyoba ngathi sengikuphushela. No. Ungayibuzi. Qhubeka. Okay. When it comes to the part whereby, because now we think uma sibona the animal, the snake animal, sesibona something evil. All the time. Umuntu wabona inyoka ubona something evil. Umuntu wacabanga ngenyoka ubona something evil. Was it the snake evil or kwangena umoya o evil kuyona wayenza ukuthi ikhulume? Sengikuphushela khona. Yeah. Okay. La kunakayi-two ne, because uNkulunkulu angahlulwe lutho. Isilwane senziwe huye. Yes, nako-ke. Uma uNkulunkulu athi namatshe angaphenduka abantwana, futhi kusho uJohn, just imagine, kusho uJohn the Baptist athi, hayi, ningathi nina ningabantwana baka-Abrahamu, nizoclaima kube abantwana ka-Abrahamu, because uNkulunkulu angayenza amatshe babe abantwana baka-Abrahamu than ukuthi abiza nina abantwana baka-Abrahamu. Uyabona? So it means uNkulunkulu angahlulwa yilutho. Uyabona? He can allow it ukuthi inyoka ikhulume, because even the devil akakwazi ukuya enyokeni uNkulunkulu angavumanga. Everything belongs to God. Shothi something has to do with God la ensimini. I think siyabuya ku next part. For example, indodana yakhe ithe mayiza la, before ingena ku-ministry, yena self, he have to allow temptation ukuthi yenzakale endodaneni. The Bible says when the Spirit of God came upon Jesus, the very same Spirit led Jesus to temptation, to be tempted in the Hey, and he wilderness. Was led like It was led He was by led. the Holy Spirit to be tempted in the wilderness. So uyabona ukuthi uNkulunkulu angahlulwa ilutho. So chances are yayekwa nayo le nyoka in the garden Yes. to tempt ingqondo yomuntu. Ingqondo yomuntu ukuthi, are you going to listen to my word or are you going to listen to your mind? Because ubona konke, we believe uNkulunkulu ubona konke. Konke. He can see the future, he can see the past, he can see the present. Ubheka the way bafailing ngakhona test ne? Because the Bible says man was made in day one, in day six. Yes, or on the sixth day. Sixth day. Because on the seventh he rested. In the seventh day rested. Imagine mase abuyela laphayana, ayobheka umuntu, uthola umuntu sewuwile. That's why we have a problem to enter in the place of rest of God. Akunamuntu uye wakhona. The Bible says in the book of Hebrews, even Joshua angakhonanga ukubangenisa in the place of rest, because the place of rest is Christ himself. Uyabona? So umuntu kuthe nje ma ayenzwa in day 6 yona le, wawa in day 6. UNkulunkulu before azombeka ezintweni, umuntu hayi waziwela angakangeni ezintweni. Ezintweni. Uyabo? That's why uNkulunkulu wavela wamxosha ensimini, ate, mfethu, wena kuzomela ngiza ne-another plan manje. That's why ubonile ukuthi umuntu omenzile angeke akhona ukubusa this world. Yo. He sent his son. He He sent sent his son his son. to save us. Beku Apostle Gumede aleya nje the foundation of what he's about to talk about on the next episode. Nasesibuyela on the next episode, he's going deep, deep, deep. Ngicela umamele because he touched so many controversial things. Othola ukuthi nawe zikwenze wazibuza imibuzo ukuthi ye sekathini manje, uyayithola. So ngifuna uthole i-answers zakhona on the next episode. Nasesibuyela. This was Buhle Sibanze presenting Gospel Tour with Buhle Sibanze. I'm with Apostle Gumede. Thank you, thank you, thank you. Please like, share and subscribe. Ungalibali. Follow me as I follow Christ. Thank you. I'm gonna stand against the